Bonswar, bilten nouvel pour sa Dimans le 18 Zanvye, nou war bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, lapolis in rikord premye aksidan fatal pour sa lannen. Chairman Komite Linite Nasyonal i dir ki i annan serten striktir legal ki ekspekte ganny etabli byento pour kapab konmans pey konpansasyon bann viktim atrosite e lenzistis ki ti arive pandan letan koudeta e bann lannen ki ti swiv, parey TRNUC in rekomande. Touzour dan bilten, bann reprezantan sis Lasanm Komers dan rezyon Losean Endyen ek lezot partner in diskit lo ki mannyer bioteknolozi lamarin i kapab ganny devlope atraver plis lenvestisman dan sa sekter. Islands Project in organiz en latelye avek bann partner kle pour diskit lo ki mannyer pour servi mwayen ekonomik pour zer salte e kemikal danzere dan pei. Bann detay sa bilten aprezan, lapolis in konfirmen ki en garson 20 an sorti Val d'Andorre ti trazikman perdi son lavi swivan en aksidan transpor. Sa ti ariv pli boner ozordi Au Cap, vizavi distilri Takamaka Bay. Sa i premye ka aksidan fatal ki lapolis i rikorde pour sa lannen. Dan en kominike, lapolis in konfirmen ki sa viktim ti lo en moter ki ti tap avek en pick-up obor semen prensipal Au Cap. Sa lenpak ti fer ki sa moter ti pran dife. Manm piblik ki ti dan sa landrwa ti donn lasistans imedya sa viktim blese ziska ki servis dirzans ti arive. Malgre tou zefor, sa zennonm in mor avek son bann blesir. Lapolis in eksprim son pli profon kondoleans avek fanmir e pros sa defen e lapolis pe fer en lanket konplet dan sirkonstans otour sa aksidan e i pou donn plis lenformasyon anmezir ki zot vin disponib. Chairman Komite Linite Nasyonal, ansyen Prezidan Danny Faure, i dir ki zot pe byen avanse dan travay ki zot in gannyen pour fer pour finalman nobou pey konpansasyon bann viktim atrosite e lenzistis ki ti arive pandan letan koudeta le 5 Zen 1977 e bann lannen ki ti swiv, parey Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in rekomande. Msye Faure i dir ki i pou bezwen annan en antite legal ki pou ganny kree pour zer peyman, konpansasyon e osi en fon ki ganny etabli ki pou servi pour fer sa bann peyman. Prezidan Faure i dir ki sa ki pe ganny deside la i ki larzan, pardon, i ki larzan pou sorti dan kof Leta pour pey sa bann konpansasyon. Keksoz ki nou bezwen pe fer nou, se etabli en antite, apel li en lorganizasyon, me ki annan li en lankadreman legal. Sa nouvo antite, i pou kontinyen bann travay ki TRNUC pa'n fini. Me ki pli fondamantal pour sa nouvo antite, se determin ki nivo konpansasyon ki bann, an relasyon avek bann ka ki'n ganny met devan zot. Sel lotorite ki pou annan pouvwar anba lalwa pour kapab determin ki kantite konpansasyon, e staz ki nou ladan la pe finaliz sa prozedlwa, e mon pou apre diskit avek Prezidan Larepiblik, apre i ava swiv bann sa protokol ki normalman i ganny swiv dan gouvernman, e pli tar i ava ganny debat e aprouve par Lasanble Nasyonal. Lot striktir ki bezwen ganny kree apre ki sa lalwa i ganny pase, ki kree sa antite ki pou determin konpansasyon, se en trust fund. An prensip, Minis Finans, Minis Pierre Laporte, in konpran tre byen demann ki'n ganny mete dan sa rapor e osi lobligasyon de lapar Leta Sesel. Irespektivman lekel ki dan gouvernman, se Leta Sesel ki annan responsabilite. Donk, an prensip, Minis in vwar ki, premyerman, larzan i bezwen sorti dan bidze nasyonal. Pas sa interview ki nou'n fer avek Prezidan Faure e en lot manm sa komite, Levek Danny Elisabeth, pli tar dan bilten apre nouvel sport. Ki fason pour devlop en stratezi rezyonal pour devlopman lendistri bioteknolozi lamarin dan Losean Endyen i lobzektif prensipal en dyalog boner sa semenn. Sa se pour aplik plis lasyans ek teknolozi avek bann kreatir lamarin pour devlop bann prodwi soutenab ek servis parey prodwi farmasetik, kosmetik, manze, parmi lezot. Bann reprezantan dan sis lasanm komers dan rezyon Losean Endyen ek lezot partner dan sa lendistri ti prezan pour diskit lo sa linisyativ. Bioteknolozi ble oubyen bioteknolozi lamarin i kapab ede kree bann prodwi ki annan gran valer lo marse, an servan bann kreatir ki viv anba lanmer. Sa i kapab ede pour fer nouvo latizann avek, tel konman antibiotik e pour lit kont kanser, parmi lezot. I kapab osi ganny servi pour devlop kosmetik e osi dan devlopman akwakiltir, devlopman bann nouvo kalite fabrik e osi potansyel pour devlop sours lenerzi ki renouvlab. I pour sa rezon ki Cap Business Osean Endyen, ki en platform rezyonal pour sekter prive, in anmenn ansanm bann reprezantan sis lasanm komers dan Losean Endyen pour ranforsi lentegrasyon ekonomik rezyonal e pour ankouraz plis lenvestisman dan sa domenn. Sa sis lasanm komers i sorti Moris, La Réunion, Komor, Madagaskar, Mayotte ek Sesel. Nou dan Chamber of Commerce, nou oule siport bann businessmen, entrepreneur ki oule start out dan sekter koumsa. Ki oule, nou pou donn zot led, nou pou donn zot koneksyon, nou pou kontinyen organiz bann workshop parey ozordi pour ed nou pei, nou bann lendistri pour devlope dan sa sekter. Ki potansyel zot vwar dan sa sekter, zot konman bann biznes, petet Chamber of Commerce? Nou vwar gran potansyel, nou osi vwar bann difikilte ki nou bezwen deal avek, parey finans, parey mentorship pour ed sa bann zenn dimoun aprann ki mannyer ou fer en start-up dan sa sekter. Nou osi bezwen fer bann koneksyon pour provide scientific support, so sipor syantifik pour donn zot sa know-how, sa kapasite pour devlop sa dan sa sekter biotechnology. An se moman, napa bokou biznes ki'n antre dan sa sekter bioteknolozi isi Sesel. Enn sa biznes ki toudmenm pe fer li depi Septanm 2017, i apel Seaweed Seychelles lo Praslin, ki pour Bernard Port-Louis. I pe servi gomon konman en langre dan lagrikiltir. Pour ankouraz plis envestiser antre dan sa domenn, Direkter Departman Lekonomi Ble, Terence Crea, i dir gouvernman pe mazin entrodwir plizyer linisyativ. Nou'n met an plas, par egzanp, mon dir, stratezi, nou'n anmenn sa laspe teknolozi osi, kot nou annan sa platform ki pou ganny servi, kot bann stakeholders osi pou kapab ganny akse avek. Nou'n regard en pe osi lo sa konponan ledikasyon osi ki vreman enportan. So, tousala ansanm, ki mannyer nou kapab met sa sekter lo son lipye, pour ki bann antreprener, biznes out there, i kapab benefisye. E ler ou get son benefis, ki anmennen pour bann pei, parey pour Sesel osi? Well, benefis i vreman larz, mon kapab dir, akoz i ed nou pour nou idantifye, par egzanp, bann diferan resours lamarin ki nou annan e ki annan potansyel, mon kapab dir an term komersyalizasyon, parey nou dir an Kreol, pour ki nou kapab retir bann retonbe ekonomik atraver sa bann aktivite e sa bann eksplwatasyon soutenab ki nou pou fer, retiran sa bann resours, bann species dan nou delo. So, sa pou anmenn definitivman bann benefis ekonomik pour pei. Okour sesyon, bann partisipan ti diskit ki mannyer zot kapab met en fondasyon solid pour fer annan devlopman bioteknolozi lamarin Sesel. Zot ti osi met lanfaz pour resers kontinyel, inovasyon ek polisi ki donn sipor e ki annan en langazman pour annan bann pratik soutenab e partenarya. Mon ekspektasyon pour Sesel i ki nou devlop en stratezi ki met nou dan Losean Endyen akote bann lezot pei ki deza zot annan en sekter ki pli avanse. Si ou get Madagascar, zot pe fer seaweed farming depi 20 an deza. Nou bezwen gete ki nou kapab fer isi Sesel osi. Avek, si nou annan en stratezi koumsa ki en stratezi rezyonal ki nou pe devlop ozordi, sa pou ed nou trouv nou plas dan Losean Endyen, dan sekter regional for maritime biotechnology. Pli tar, ant le 27 ek le 29 Avril sa lannen, 15yenm Forum Ekonomik pou ganny fer Komor, kot bann diferan partner dan sa lendistri pou rankontre, kot zot pou travay e prezant en plan daksyon rezyonal baze lo bezwen sekter prive e loportinite lo marse dan bioteknolozi lamarin. Ki mannyer pou servi mwayen ekonomik pou zer salte e bann kemikal danzere ti size en latelye sa semenn. En konsiltan eksper finansyel enternasyonal in dan pei pou fasilit sa latelye an sipor zefor nasyonal anver litilizasyon kemikal pli sen e sof e amelyor zesyon salte. Se Islands Project ki'n organiz sa latelye kot in anmenn ansanm bann partner kle. Ki mannyer bann eleman finansyel tel ki taks e lezot mekanizm finansyel i kapab ganny servi pour zer salte e kemikal danzere dan pei? Se sa ki ti ganny diskite dan en latelye ki en konsiltan eksper finansyel enternasyonal, Saga Gubbi, in fasilite. Sa latelye in anmenn ansanm diferan partner kle tel ki zofisye dan Minister Finans, Lanvironnman e Later ek Transpor. Pou annan bann legzanp from case studies from other countries ki'n ganny fer, e nou vwar nou dan nou konteks Sesel, kwa ki nou kapab adopte pour nou kapab pli byen enplimant bann mekanizm finansyel kot bann ki fer resiklaz, bann ki fer export, bann ki fer import, nou kapab vwar ki mannyer nou kapab met bann tools, bann mekanizm devan ki nou kapab manage waste dan pei. Pandan sa latelye, Saga Gubbi in diskit lo en lide kot bann biznes dan sekter prive i ganny rekonpanse par gouvernman pour redwir e resikle salte. En lot topik enteresan ki Msye Gubbi in met lanfaz lo la i en polisi apel Extended Producer Responsibility oubyen EPR, kot bann lakonpannyen ki fer bann prodwi i responsab pour sa ki arive avek li apre ki dimoun in fini servi. Once the material is used and turn it into a waste, they have the responsibility to make sure that they are properly managed, properly recycled, properly exported, and they don't remain and pollute the environment. In the context of Seychelles, there is already a mechanism that's kind of similar, which is basically the depository fund scheme for plastics. But now the discussion is around implementing potentially EPR for e-waste and battery waste management. So if this manufacturer has imported, say, these many tons of batteries, do they also make sure the same number of tonnage of batteries are recycled or crushed and exported in the same month, right? So that effectively there is no significant increase in the amount of waste batteries that remain in Seychelles. So those mechanisms are needed, and all of this involves some sort of financing. Somebody needs to pay for it, right? And that can be recovered in the form of cost recovery fee, sometimes even EPR fees, and at the same time, even the blended finance instruments from global development partners like UNDP. So there is a need for a concerted effort from all stakeholders, including government, then the battery importers, the distributors, end users, so that there is an efficient collection, transportation, and then recycling mechanism is put in place. Madanm Norris i dir, apre sa latelye, zot a kapab met tou bann rekomandasyon finansyel ki'n ganny diskite avek Minister Lanvironnman e gouvernman. Avek tou bann rekomandasyon ki ganny fer, la nou pou ale pour nou fer en study e osi en rekomandasyon pour nou kapab met devan avek Minister Lanvironnman, gouvernman, pour nou kapab etabli life cycle management pour bann waste isi dan pei. E from that osi nou kapab etabli en waste facility ki nou kapab pran tou sa bann waste e nou kapab osi fer sir ki mannyer salte pe ganny zere, bann waste pe ganny zere e ki sa i improve nou lanvironnman e osi lasante imen. Apepre 200 ansenyan e enstrikter relizye in ganny beni e anvoye an misyon pour lannen skoler 2026. Sa ti pandan en lanmes solanel kot Katedral Immaculée Conception ozordi, ki Monsenyer Alain Arel in prezide. Sa selebrasyon ti anmenn ansanm bann ansenyan katesis e formasyon dyosezen e i met lanfaz lo linite pastoral for dan lazenes e formasyon lafwa. Dan son lomeli, Monsenyer Arel ti rapel bann enstrikter ki lafwa pa devret zis ganny ansennyen, me viv. In remersye zot tou pour zot langazman pour form bann zenn dan legliz. Larantre pour sa lannen skoler i konmanse demen, Lendi le 19 Zanvye. Demen Lendi, larantre i pour bann zanfan lakres, P2 ziska P6 e osi S1. Lezot zanfan zot, zot pou konmans lekol Mardi le 20 Zanvye. Dan foutbol, Pointe Larue Bazar Brothers i vin katriyenm lekip Premier League pour kalifye dezyenm tour konpetisyon knockout. Yer dan zot match Stad Linite, Bazar ti bat lekip Digwa La Passe 2 gol lo 0. Toulede gol sa match ti skor dan premye lanmwatye. Sa rankont ti vwar Pointe Larue Bazar Brothers rankontre lekip Championship La Passe sorti La Digue, e tou ti byen konmanse pour sa lekip Premier League ki sorti Pointe Larue. Dan 23yenm minit, lo free kick Nel Confiance, defanser Juninho Mathiot ti skor avek en lesey latet, i ouver skor sa rankont. La Passe ti napa bokou pour fer dan sa premye lanmwatye. Isi, free kick Rino ti deflekte an deor. Apre sa, sa lekip ti krwar ki ti'n ganny en penalti, me pa ti ase pour konvenk refri Emile Fred. Me dan 38yenm minit, lo corner Heidi Labrosse, lesey Malgas Pascal ti fors en bon parad depi golkipa Basile Esther. Lo sa corner ki ti swiv lot kote laplenn, ti vwar Nel Confiance flot sa enn byen, e la dan kare, defanser sa lekip Digwa ti tarde reazir, e Malgas Jean-François ti pli vit ki zot tou pour double skor. Pointe Larue Bazar Brothers ti'n pran lavans 2 gol lo 0. 2-0 ti deza en montanny ki ti'n vin pli o pour La Passe grenpe, me omwen sa lekip Digwa ti'n devret redwir skor avan halftime, ler Rino i ganny en bon loportinite obor kare penalti, kot la son lesey i ganny byen arete par golkipa Alvin Michel. Apre sa, dan dezyenm lanmwatye, dan 17yenm minit, La Passe ti eseye pour skor, me lo cross Assad Aboudou, son frer Afandi ti vwar son lesey tro fasil pour bat kipa Michel. Pointe Larue Bazar Brothers ti teni parski ti napa ankor gol dan sa rankont pour fer viktwar 2 gol lo 0 pour kalifye dezyenm round konpetisyon knockout sa sezon. Nou lobzektif se sa, nou ganny sa boner gol. Selman nou ti bezwen avek konfidans, avek kosyon. Selman nou ase solid avek posesyon. Se sa ki nou ver nou sa game 2-0 ozordi. Me pe al get prosen round la. Alex, se sa. Me tou dimoun pe lager pour sa knockout. Me nou lobzektif osi koumsa, nou a gete ki mannyer nou pou arive. Enn, premyerman, nou dezapwente. Nou ganny eliminen byen boner. E dezyenmman, mon krwar La Passe i pa'n donn en bon game ozordi, definitivman. E i pa en bon game. Ler ou pe get premye half, definitivman, Bazar Brothers in domin nou. Se sa ki nou'n kapab at least met de gol. E dezyenm half, letan nou'n vini, nou'n sey aranze nou. Nou'n aranze, me sa gol ki pa'n vini, letan ou pe get li. Gol ki pa'n vini, e si nou ti ganny premye gol dan dezyenm half, mon krwar nou ti pou win sa game, definitivman. Ok, la zot retourn zot latansyon lo zot championship pour zot esey monte. Bon, definitivman, sa i nimero 1 ki nou tourn dan premye divizyon. E mon krwar kot nou ete la, mon krwar nou lo bon semen pour nou kapab retourn dan premye divizyon. Dan handball, lekip eksperyanse Duranta Brothers i kontinyen dan zot bon parkour letan zot bat zenn lekip PTL Boys lo skor 34-19 yer. Nou zournalis Hashim Champengtiv i pas lo bann pwen for sa rankont. PTL Boys ti annan gro latas devan zot, parski zot ti pou bezwen fer fas kont enn bann meyer dan divizyon, sa se lekip Duranta Brothers. E Duranta zot, zot ti konmans match ek en pa devan, parski zot pa tarde war gol. Jifran la, parey touzour, i servi son lavites e i osi skor. Me PTL ti arive war file pour met match 5 lo 1, me toudmenm Derenta i kontinyen met dife parey Esther la i pase direk. Lot kote kort, en solo sorti kot Lesperance, i fini son zwe byen menm tou. Me parey labitid, Derenta i reponn sa voyaz Leroy Samedi. Bann moman parey, kontatak, PTL ti seye kapitalize, Jim Viola i bat keeper Derenta. Ek premye lanmwatye preski pour terminen, ek apepre 10 minit pour souflet, skor ti 17 lo 8 pour Derenta. Bann zwer PTL par ler ti get en pe tro fasil pour penetre defans zot oponan, zis parey la, napa okenn problenm pour Derenta Brothers deal avek. Me zot kontinyen persiste, e la Malbrook li i fer sir ki i fer byen. Premye lanmwatye i fini 18 lo 10 pour Derenta Brothers. Dezyenm lanmwatye, zoli pti zwe sorti kot sa lekip eksperyanse, e enn zot bann zwer kalib, Esther, i fini sa zwe ek en gol. Ankor en zoli zwe kolektif, konmanse par Alpheus Franchette, ki pas kot son bann koleg e al fini dan lanmen Dufresne, e sel opsyon Dufresne la, sete skor. Enn kont enn kont keeper, zwer PTL, Bristol, i fail devan gol, me zoli save osi par Kenny Joseph. Apre sa, Bristol i koriz son finisyon, kot i bat keeper Derenta, Kenny Joseph, apre en lot kontatak, me dan faver Derenta, skor ti 25-15. Sa lekip Pointe Larue ti kree ankor de trwa sans zis parey lo sa zwe. Me apre, Derenta i restart masin, zoli pas cross court, Athanase i fini sa zwe pa mal ditou. E Derenta Brothers i ale pour pran sa match lo skor 34-19. Well, mwan, pour mwan, mon pa'n fer gran preparasyon pour vin zwe sa match ozordi, vi ki nou ti dan letan lapli. Selman bann zwer in groupe, in vini, vin zwe sa match, vi ki nou dernyen match pour premye round. Mon krwar, mon felisit zot pour sa game ozordi, zot in ganny viktwar. Me selman, nou annan ankor en pe travay pour nou al fer, pour dezyenm round konmanse. E parey mon ti'n anonse pli boner, Chairman Komite Linite Nasyonal, ansyen Prezidan Danny Faure, i dir ki zot pe byen avanse dan travay ki zot in gannyen pour fer, pour finalman nobou pey konpansasyon bann viktim atrosite e lenzistis ki ti arive pandan letan koudeta le 5 Zen 1977 e bann lannen ki ti swiv, parey Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in rekomande. Msye Faure i dir ki pou bezwen annan en antite legal ki pou ganny kree pour zer peyman konpansasyon e osi en fon ki ganny etabli ki pou servi pour fer sa bann peyman e larzan pou sorti prensipalman dan bidze nasyonal. TRNUC ti ganny etabli an 2018 anba ladministrasyon ansyen Prezidan Danny Faure. E apre plis ki 3 an edmi ki zot ti'n ekout bann ka, TRNUC ti prezant Prezidan Wavel Ramkalawan son rapor final le 31 Mars 2023. Ti annan en komite trwa dimoun, Michael Green, Nicole Tirant Girardy e George Bibi, ki Prezidan Ramkalawan ti apwente an Zilyet 2024 pour travay lo sa bann rekomandasyon. E avek sanzman gouvernman, sa komite in ganny ranplase par en nouvo apele Komite Linite Nasyonal ki Prezidan Patrick Herminie in apwente pour akseler travay pour kapab pey sa bann konpansasyon. Sa nouvo komite konpri Dokter Odile de Commarmond, Levek Danny Elisabeth e i dirize par ansyen Prezidan Danny Faure. Mon kapab dir ki sa trwa dimoun in fer en travay remarkab. E nou ankor pe travay avek zot. E anmenmtan, lo lapar nou komite, mon'n rankontre Minis Finans ansanm avek PS Astrid Tamatave, pour nou osi diskit size kot larzan i konsernen. E nou'n annan en diskisyon tre enportan avek Prezidan Larepiblik, Prezidan Herminie, e mon kapab dir ozordi ki nou war devan nou, i annan en semen ki tre kler. E mon a eksplike. Keksoz ki nou bezwen pe fer nou, se etabli en antite, apel li en lorganizasyon, me ki annan li en lankadreman legal. Sa nouvo antite i pou kontinyen bann travay ki TRNUC pa'n fini. Me ki pli fondamantal pour sa nouvo antite, se determin ki nivo konpansasyon ki bann, an relasyon avek bann ka ki'n ganny met devan zot. Sel lotorite ki pou annan pouvwar anba lalwa pour kapab determin ki kantite konpansasyon, e staz ki nou ladan la, pe finaliz sa prozedlwa, e mon pou apre diskit avek Prezidan Larepiblik, apre i ava swiv bann, sa protokol ki normalman i ganny swiv dan gouvernman, e pli tar i ava ganny debat e aprouve par Lasanble Nasyonal. Me i swe Komite Linite Nasyonal ki sa lalwa i annan lakor bipartizan. Savedir toulede kote latab i tonm dakor lo la. Parey zot ti tonm dakor lo la 8 an pase ler TRNUC ti ganny kree. Lot striktir ki bezwen ganny kree apre ki sa lalwa i ganny pase, ki kree sa antite ki pou determin konpansasyon, se en trust fund. An prensip, Minis Finans, Minis Pierre Laporte, in konpran tre byen demann ki'n ganny mete dan sa rapor e osi lobligasyon de lapar Leta Sesel. Irespektivman lekel ki dan gouvernman, se Leta Sesel ki annan responsabilite. Donk, an prensip, Minis in vwar ki premyerman, larzan i bezwen ganny sorti dan bidze. E in endik avek mwan ki sa en diskisyon in ganny fer e gouvernman pou pronons son lekor lo nivo larzan. Me nou konnen i pou sorti dan bidze nasyonal. E lot rekomandasyon, e swivan refleksyon ki nou'n annan avek Minis Finans, se ki nou konnen ki pandan sa de, mon kapab dir 10 an, tou le lannen, alafen lannen, i annan en poursantaz larzan ki pa'n ganny depanse par gouvernman. Donk, dan sa larzan ki pa'n ganny depanse par gouvernman, Minis Finans i ava annan pouvwar pour dir ki poursantaz sa larzan ki pa'n ganny depanse par gouvernman dan en lannen, i ava ganny transfere pour ganny mete dan sa kont. E tou sa pou ganny fer dan en fason vreman transparan e ki Oditer Zeneral i ava annan travay pour li kapab fer pour regarde ki mannyer sa account i ganny manage. Eski ou war li i zis pour pran larzan sorti dan kof Leta, taxpayers' money, parey nou dir, pour pey konpansasyon bann viktim ki'n ganny komet par serten endividi dan lepase? Akoz petet pa rod byen sa bann endividi, sezi, vann, e ganny sa larzan met dan sa fon pour pey sa bann konpansasyon? Mon krwar i enportan pour nou pa les nou kontinyen diskit lo sa laspe ki sansib pour tou dimoun, e apre pa fer nanryen. Sa lannen pou fer deza 8 an ki tou bann rekomandasyon, tou prose TRNUC in konmanse, avek son bann rekomandasyon ki'n vini dan 2 an edmi. Nou rekomandasyon avek gouvernman, se ki nou bezwen konmans en landrwa e nou vwar li pozitif ki gouvernman i commit son lekor ki i a kapab konmanse. E enn fwa ki sa lot komite ki pou annan pouvwar legal i ganny kree, li osi i ava kapab rekomann avek gouvernman kote larzan kapab ganny sorti pour met dan sa fon. I osi annan bann byen, par egzanp, ki ti ganny sezi, eski sa osi zot pe regard ladan pour rann dimoun sa ki fodre ganny rann? Mon krwar ki gouvernman i a kapab egzamin tou sa bann lide enn fwa ki lalwa i ganny fer e aprouve par Lasanble Nasyonal, pour ki vreman, konman en pei, nou adres tou sa bann size ki ou pe met devan mwan. Lefet ki zot in aksepte pour pey konpansasyon, eski i vedir ki gouvernman in admet ki sa bann atrosite in arive dan lepase e ki petet pa ti'n devret arive, e prezan zot pe repar sa bann mal ki'n ganny fer? Non, mon krwar i kler, akoz rapor in ganny diskite dan Lasanble Nasyonal, toulede kote in pronons zot lekor lo la. E mon krwar nouvo ladministrasyon, dan son lasazes, in vwar ki nou bezwen azir. E mon salye zefor nouvo ladministrasyon pour pran desizyon lo sa bann size. E Msye Faure, nou konnen ki sa bann keksoz ti arive pandan lepok parti inik, kot SPUP, SPPF ti o pouvwar sa letan, ki apre in vin Parti Lepep, in vin US ozordi, e lefet ki sa gouvernman pe pare pour ki sa ka i bouz devan, bann konpansasyon i ganny peye, eski petet akoz i ti zot parti ki ti enplike, si ou le, dan sa bann aksyon? E parey mon'n dir, prezan zot oule repar sa bann keksoz mal ki'n ganny fer? Mwan, mon kapab koz lo sa ki mon obzerve. Mon santi i annan en volonte pour vreman azir, akoz ni Prezidan, ni Vis Prezidan pa ti la an 1977. E zot pa'n form parti okenn gouvernman, zot pa ti dan cabinet. Me ozordi, zot dan zot State House e zot pe diriz pei, e zot santi sa lobligasyon moral e dan lentere pei e dan lentere nasyon Seselwa ki sa bann rekomandasyon ki'n ganny met devan pei, i ganny azir lo la, e ki vreman nou kapab kree sa linite nasyonal ki pei i bezwen. I osi annan bann ka ki TRNUC pa ti ankor fini transcribe parey zot ti dir, akoz ti annan mank travayer. Sa letan zot ti prezant zot rapor final. E la ki pou arive avek sa bann ka? Sa nouvo antite ki pou dan en lankadreman legal, i pou son responsabilite osi pour fini avek sa travay, pour fini sa bann rapor. Akoz i pa normal ki sa i reste anpandan. I enportan ki i annan en finalite lo sa travay. E kan ki nou ekspekte vwar sa bann antite legal fini ganny etabli? Lafason ek lavites ki nou pe ale, mon krwar ki pandan mwan Fevriye, sa lalwa i ava ganny egzaminen par Cabinet Minis. E Cabinet i ava pran en desizyon pour apre anvoy sa Bill devan Lasanble Nasyonal. E mon krwar avan 15 Mars, pour mwan, sa lalwa in kapab ganny pronons lo la, e bann demars pour swiv pour apwentman bann dimoun ki pou dirize. E mon krwar ki ant Mars, Avril, sa nouvo antite i ava lo son lipye, i a konmans fer son travay. E bann dimoun ki annan en bon pe letan pe espere, zot ava konnen kote zot kapab ale pour regarde ki kote zot ka i ete. Levek Elizabeth, i osi annan sa laspe pardon dan sa prosesis, ki mannyer sa pou marse? En dimoun, en fanmir, en nasyon, i pran konsyans ki son lepase in aport li serten douler, serten sikatris, serten blesir ki anpes li grandi, anpes li devlope. Konman en dimoun, personnelman, nou tou nou pas atraver bann leksperyans kot nou fer resorti ki nou leker in ganny blese. E sa leker blese la, ou pa devret les li viv avek pour plizyer lannen. Ou bezwen ariv a sa moman kot ou rekonnet ki sa blesir, sa fernwar, sa prizon, sa baryer ki'n ganny mete, i bezwen tonbe. Alors, nou bezwen pardonn kanmarad, bann diferan antite, bann diferan lorganizasyon. Nou bezwen avanse konman en pei e fer sa desizyon ki nou pa repet sa ki'n arive. Nou bezwen kolektivman zwenn ansanm e mars ver en lavenir ki pli briyan ki nou lepase. Alors, la kot i neseser, kot letan nou annan sa volonte pour nou fer li, nou pou vwar lafason pour nou fer li. E se avek sa enn size ki nou'n ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour swiv e bonswar.